ကျွန်တော်ဝေပေးအကောင့်တစ်ခုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတာကိုမေးထားတဲ့သူတွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီဗီဒီယိုလေးနဲ့ရှယ်ရင်းလုပ်ပေးလိုက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးမှာဆိုလို့ရှင်တော့ဝေပေးအကောင့်တစ်ခုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတဲ့အပိုင်းလေးကိုမျှဝေပြီးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဝေပေးအကောင့်ဖောက်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖုန်းထဲမှာပထမဆုံ
application လေးကြာလာတာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ install လုပ်ပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဘက်မှာ open ဆိုပြီးပေါ်တာဖြစ်ပါတယ်နော်တကယ်လို့ကိုက install မလုပ်ရသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘက်မှာ install ဆိုပြီးပေါ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ install လေးကိုနှိပ်ပြီးတော့ကို phone ထဲမှာဒီ application လေးကို install လုပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ် ကျွန်တော်တို့ phone ထဲမှာ WavePay application လေး install လုပ်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်နော် WavePay application လေးတွေကိုဝင်လိုက်ပါမယ် WebPay application ထဲကိုဝင်လိုက်တဲ့ဆိုလို့ရှိရင်မြင်ရမယ့်ပုံစံလေးကဒီပုံစံလေးဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပထမအဆုံးလုပ်ရမှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ WebPay application မှာရှိတဲ့ဘယ်ဘက်တောင်မှာရှိတဲ့ဒီအချက်လေး၃ချက်မန်ယူတက်လေးကိုနှိပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီအချက်လေး၃ချက်ကိုနှိပ်လိုက်ပါမယ်ဒီလိုရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့က WebPay account တစ်ခုလုံးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အကောင့်လုံးမျိုးကိုနှိပ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အကောင့်လုံးမျိုးနှိပ်လိုက်တဲ့ခါမှာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် WebPay account လုံးမယ် phone number ကိုရိုက်ထည့်ပေးဖို့လိုပါတယ်ဒီ phone number ကလည်းကျွန်တော်WebPay account တစ်ခါမှမဖောက်ဘူးတဲ့ဖုန်းနံပါတ်ဖြစ်ဖို့လိုပါတယ် ပြီးရင်တော့နောက်မှာ39ဆိုပြီးရိုက်ဆရာမလိုပါဘူး9ဆိုပြီးရိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖုန်းနံပါတ်ကိုရိုက်ထည့်ပေးဖို့လိုပါတယ်ဒီမှာဆိုရင်9ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ဖုန်းနံပါတ်ကတယ်လီနောဖုန်းနံပါတ်ဖြစ်တဲ့အတွက်0နဲ့စပြီးတော့နောက်ကကနန်းလေးတွေရိုက်ထည့်ပေးလိုက်တာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်တော့ဒီမှာစာလေးကယာယီပင်ကိုအောက်ပါဖုန်းနံပါတ်သူပို့ပြီးပါပြီဆိုပြီးတော့ဒီမှာစာလေးတ
jare. Damolution, the Kalijalation, automatic, detema, no pin number lew to our auto tabby up your bay, no? The yellow time bill solution, no D, general cona take it at phone number, Masirema, Dodgy Biba, Bilusion, detema yatelaba. Ero general phone number, Masirema, Masirio, Dodgy Bame. Resolution we many sort of message, right? Not the message, right? Ma, the Jai pin number lew, pobit up your bay. The pin number lew, detema yatabi will do a bay. Shai bin nabali jaita bi solution, aumashire, pipu wau, nebiamapjabare. Pianna, not a sin in a genoru yet, di then bin nabali u jaita biamapjabare. Dima solution, the application my yitara sali u paji biba. Think on lojo mudwa, paint a cupulo yavami. Pingu, midu mama, biobiavan in it, and di chale a tribuama chalepjabana. Ero go dima bin nabali, lilong u dima yaita laba. Bin nabali jaita bi solution, aumashire, salubau, neamapjabare. Dilole bolai solution, genori a pin and bali, a de china arm in dry pipa. No, but how zon in a duga do ye jai pin and bali u, genoru asamato, bobide, alu genora yaitebio, not a kama solution, genoru da dime, pin and bali u, tamabiama pipa. Piano, oku neama pipa. Now genoru tamatare, pin and bali u, tima yaitebio, application eo, bianwayama pipa. Piano, wim you, nebiva. When you never be solution, genoria kuya chalaliu, not a sin in empty people lua bare, but mazon in a piama, genoria and me piba, no? Now be do genoria mwini pide, now be do genoru chena bono, jala mala, uchebia mapibare, tali dongu, uchebi solution, no? Hamashire, dejabadiu, nebia mapiba. The kutri tamara, di amiri mwiniria, genoria mabond in a machida, a chaladine, duo lua bare. Erogenodima, namalitiku, yatelame. ပြီးရင်မွေးနေ့ရွေးပါမယ်မွေးနေ့ရွေးပြီးရင်ဂျန်နာကြားလာမှလာရွေးမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်တော့ဒေဂျာပါဒီကိုနှိပ်မှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်โอเคကိုထပ်နှိပ်မယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှင်နိုတီလေးတက်လာဖြစ်ပါတယ်ယခုဖုန်းကိုအသုံးပြုခွင့်ပေးခြင်းဆိုတာလေးပေါ့နော်ပထမဆုံးညဘာရှင်တက်ကိုအသုံးပြုရင်ဒီဖုန်းကိုအတီးပြုလိုက်တင်တဲ့တပြိုင်တည်းအခြားလော့ဂင်ဝင်ထားသောမိုဘိုင်းဖုန်းများမှာလော့အ
အဆင့်မြင့်မှုအတွက်အဆင့်မြင့်မှာကိုနှိမ့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဆင့်မြင့်မှာကိုနှိမ့်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီမှာဘေးစကနဲ့လေဗယ်2အဆင့်ကိုမြင့်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်အောက်မှာရှိတဲ့ရကုအဆင့်မြင့်မှာလေးကိုနှိမ့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်တော့ခုနကျွန်တော်တို့ဖြည့်ခဲ့တဲ့ information လေးတွေကိုတေးကြတဲ့အကြောင်းလေးကျွန်တော်အတိပြုပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်တေးကြပါသေးကိုဆက်နှိမ့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်
Now the scene in a general room, I see a mabon in a bago, dima yuce be a mapipare. Quia mabon in a baleo, a dija pibi solution, or the almashia dija vadio, nebia mapipare. Now that the scene in a general yamabon, a shimian abie, general yamabon, a nomian abimu, double yabia mapipare, a rom mabon, a she suralio, ne la bame. Ne la de kama dua yuce ali be lavare, general ga di mabon would team be or camerane, shai mala. Tamo general phone magia, Yabida bombe, Dima temala so be uchekinapipare. Genora general way, mamma bonding, she up here at work. Take big chane, Dima bonding, utai, Kimrane, jale mapipare. Debichao, you like a gama, Dima Kimrareo yaldoapipare. A gama general yama bonding, o, do ye, frail leader ma wayam, chain be o, yaitia mapipare. Now, my bonnie and Nam Yanabin will look on a dime, my bonnie and Nam Yanabin Surali with Nate, Nelida Kama, you might take Bicha, choose Kelleri Subi or Shide, Genoa, take Vichane, Tabon Yavi Tema Piedra, take Vichao, you lame, Lida Kama, Nima Camarade, Yato Apipare, Akama do beat her a frail leader, Marjanoria Mabondilio, Wayo Yabio, Tabia Mapipare, Genoria Mabondilio, Tabi Visolution, Dima de Java di O, Nea Mapipare. The Java di O, Nebi Solution, now the scene in there, Almazire, Pipo Vao, Nea Mapipare. Tiga Yjiraga, General Wipi, Account Lome, Namia, General Mabon in Yamashida Namine Duame, being General Wipi Ma Tere, the Muita Krika, the General Mabon in Yamashida, Muita Krine Duame, being General Yamabon in Abagale, the K General Lawe Mashida Mabon in Nabaye, Nabane to do Pipo Yjibale. ဒီဘဝနေလိုက်တဲ့အခါမှာဒီတိုင်းလေးပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်။သန့်ကယူတင်းရဲ့ကီဝမ်စီကိုအဆင့်မြင့်တင်ရန်လှူဆောင်နေပါသည်။ကယူ၄၈နာရီအတွင်းမှာထူးခြားပါက။ကောစင်တာတို့ဆက်သွယ်မေးမြန်းနိုင်ပါသည်။ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအဆင့်မြင့်တင်ခြင်းလေးကိုတော့၄၈နာရီစောင့်အောင်မှာဖြစ်ပါတယ်။တစ်ခါလေးကြားလိုက်၄၈နာရီမကြောင်းနော်။၂၄နာရီလောက်ပဲကြာပြီးတော့ကျွန်တော်ရလာရည်လည်းရှိတယ်။တကယ်လို့ကြာ
ဒီဒိုင်းလေးပေါ်နေမှာဒီဒိုင်းလေးပေါ်နေမှာ one and ပြန်ထွက်ပြီးဆိုရင်ဒီအခြေလေး၃ချက်မန်ယူတက်လေးကိုပြန်နိုင်မယ်။ဒီထဲခါမှာဒီမှာ ဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ WavePay account တွေတခုရဲ့ level မြင့်တင်တာရဲ့ကိုအောင်မြင်စွာလှုပ်ဆောင်ပြီးစီးသွားပြီဖြစ်ပါတယ်။ဒီဗီဒီယိုလေးကိုကြည့်ရှုပေးကြရတဲ့အတွက်လည်းအားလုံးကိုအထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။နောက်ဗီဒီယိုတွေမှာပြန်လည်ဆုံတွေ့ကြပါ